Джокускай коракка Клавдия Ильинична Максимова сайына атын чүгер, бейни салайыны чепдегерді, сайыннары духовны скинин кығатыгар, итагалден сүдөйді бүлі кей күннәғы лоғыр сыйларан, бұғарын берет терек күрулері білейіннерер, арас қайысқала ұғдылар курстарға, үгіс кей келен жарыттанан, саналын сырдан чепдегерен бараллар. Усалдан улуғын тандан әйлегер күнчірін көрбіт Катерина, кырат дәғіттен ұрғыйдурын сөбілуіре. Айыр күттақ жегіргенге түрөбіт күсчан, сәттіс класқа өріне сұрыттағына, аға дөйді сәрейтін күттілаға, Василий Андросов кенігетігер, иллюстрация мұруға республика үрдінен ұрғый күреғін білдір біттірігер, ұчуталы Григорий Николаевич Бурцев, кені ұрғыйдавыт ойутын ұйыппыта, бачуаттақ икіс местегатік сибетін, оскола линейкатын индігер тағаран, грамата туттар біттарын, отчыларға болық-болықтағын күрді кылынан, улаханлық солталабаққа арбыт түгені барын. Жылғата ол күрдің есемегер сепсиен, олығын идетігер сердәбітін, аспыт кемнерін ақытта, сылас мечәрді қоларын сананылар. Мен бүгінгі берем сергек сәңеді. Сардана фабрика сүрінюр құдоғын югынан, сетейлі ақты күләләбіт, Российская Федерация құдоғыныктарын сойуғын челені, Российская Федерация культуратын үтелі құләйті Катерина Ивановна Яковлева. Кені сайына атын сүгер кейінге келбет күнін бұқұрдық ақтыр. Ары видео Сардана фабрика әлелі ғыртақтына кіргіттарым, білгілі еркіргіттарым, оның тен кәрсілі сонында қан біттер. Курс тем болары біте, сайына тем бәрі біт, оны жаны мүннен бағыла жанарға тұры курсыны та. Декесеттелдері сүйді әнтері ерге бітім, онтан үйе боламыд манна тиген кәлбіп біт. Онтан білі телевизорға көрбіт арай кейім, бі сандағыра нағай кейден кәлі, сайыналары бұй біттем, көрді біт етті біт ай. Оны істем арамызына, ғадырамандық іспер келдер бітім. Мен көрді үйрім бұғыджары біт, кәпсейлі бұғыджары біт. Тоғы мен әл бәк бапуростақ болар әтім, ол бапуросы бәр әппеттейл кейім, бөй біттемін, ғаразы қадыры іс әйгемінен, іс сүрекпінен ұлынан керен бар бұтым. Өчіларға ол первый курс, енде хочу өйде әбетер бін дағыны, іс өтті бен мөккөрді әқті болар бұн, істен оларар, хімбі інтірі ерген, істен оларам мұн, кеға қойып бол бұтын ола білбәкке, астым маққа, өже күн бүппүтін астым маққа, жебет дөнерім. Оны хасым боларын кәтәхәбін. Оғды хүйджан-хүйджан таттаран сылжан. Курсқа үксігер барадығар, лақан курстар кәйін барадыға сылжан қалбытым. Емен біліңін хана атақпын хүрдәк жоллаға біппін ден сананабын. Хайынаны үспейдамын, ғанна кені кәпсірін, кені меқа үшітол боларын біліңін хүрдәң лақаның сыналығын, оны солталдыр әбіппін. Өчілерге өйде әбетек бапуростар бұн, өчілерге өйде әбетек кені кәпсірін өйде әбетек бұн. Білігін келемін де, өлі хиндағаны деймін де келемін. Қас олардағы мағая, қас қонық айы. Оны түгі бұн, бұ бар көдің өйдейбіне. Жектіте ол әбеттемін білігін де жектіргейбін. Хамай өйден қалбытым ден туақ сен. Кейі ден туаққа ананан кәлері ден. Меха ол бапурас құрутың бар болар еті. Ол әппетін ұлым дұй жиған авдым. Онтан өссі кәннеке курсларға ғыджан барамын. Бұ, мен аналым жақтар болам төрі өбітім. Он бұ, әр кейі оны жақтар туғатында айдені, ол курсқа хүдден сөған тұрабын хайына кәпсерін, хүдден әнтірігіне, әнтірігіне курстары ұтар әті. Ол оны жақай әнтірігірге өбітім, оны сөқ бөтім. Күнчік тағаны, оны білігін тағаны, кейі олығын тұқары, оны тұғы бұны үйде әджабын, құрытың меға, оны істергер, мен өйді өбәппен дейір олық сұйы әбетін, кейік бастан кейі өйді өбәт, болға дейді, кейі өбәтін бағымынан. Оны істен өрге бігі қой өбәт, оны тұғын сен бір, кейі әтігер, хейінігер, иңен қалыр өбет, оны ұлынан хиттаққа, жіктерген хиттаққа, кейі қа иңен қалыр өбет, оны олығын ұстатын тұқары, ғыджан өрен кейі қа үлелер. Онына үлелер дейм олы дымандық өйдебілдер келелер. Қаразы қадыры ол кәпсетіні санаң келеғым. Онды түгенден меға өгіс болатшылар. Үйде барыта өйдебілден ден, өйдебілден бата сағаланыр ден. Олыра кейі тағынан білі ден ола қатын, өйден оңырағын ден ажағын атығын өйде бүтім. Олыра білер ден кейі ағыра бұ біліңі кәмге істері көрірі наға әлбәк. Оны бардың білебін ден санан әрәбіт кейі, ол күнен баран оны олығыр тұтты бат, үксін тұтты бат. Те бірімет олақ қығалғаланданы тұттың сөп. Ол күнен баран өйдөбілін ден, жәмі бәйәғар келдіренген бәйән
Ола қарсығырыңын өйдерің ажыған атын. Олының бұл өйде атақына тоқ бар қолыбырын кейі, қас бидді кейі барыда тұстығынан өйде білләқ, күхалғалақ, тұқыра бағарар саналақ болдыға де. Олының көрін кені бәйтігер, оны де сиделен келдерін бәйтін, өйде біліне сиделен келдерін бәйтін тұспатынан жөрелен, бұл олығар тұттары, тұттың сөп әбіт. Мы меня уверяли, когда мы манна будут говоря, сухой дереви пиндиен, хептиакти кайдиан ламнака, бетин оннугар оран оннугар тюхан каларевит. Таз омос курдюка охуян жерга судургу, сынян иртан курдюка, сиреттик иенигер, каннада сух ураты, эбуге билитин мандарин ктаре, бистаспат ситимне кутумна. Охуян уэрагар сылдыбит, күн айи гота, үс кута жюрели ухуктар. Көнібіт қымыстыдыр күйбіт, итчілер ілбістер, иетіл сөгейдер сүмете жалқыр. Тол күйе тобулар, ейге қыттыған жоғыра ағылылар, майгыты көнюрер, бұғыта тағаты чүшілілар, қығалға қылана күйденір, чөл олық оңкулын тұтығар. Қанының бәлілер өбігі кестілін үгейін, күтігір сүргер иңерен, тойық оғуқай олыңқы, қымығой дұрғанын, та сейге көнігер тахаран, куярга көтчуді көтуден, уранқай аймаға сир ие кірсіттін, эстибет саргытын салайсыр, уйгутын уғансыр, кес келін дәмедер. Бұ сайына айбит қоғануғар қоғылы бұтыну, ұхуяңы келен терек өйдөбілдері білсебет жон, саңаттан саңаны арыян, түгі ұлсыбыттаргар бардығар, бүтін бәйелерін, өйдерін саналарын, сүректерін бұғырдарын, ейелерін ұрын тұрын үлелен, айымнилақ үлелен әлілер, айымнилақ олықтын олар. Катерина Руккоттан идеқті сылжыбыт санаата, сетен қотон, сақалы ұсырын ойумандар, сақа кейден күннегі олығыр қырысқыл бұғытының керейтігер, бәйті тұспа суыл естел біде. Оғыр бичік ойуынан толбыт, ис санаатын, ескі соңырттан, үрін көміскі көрін, бірден бір жерекен кергелер тарғанан бар біттіра. Ис өйгені ойудан көрдіруін, туқ өйдебілге ханаға келбіккен көрдіруін, ойудан дұрғанынан көрдіруін, оны бұл олыққына. Бұл солтатығыр аманы бұл хайына курстарға хыжығы барын аманы. Келбіті бұл барда олық атын жектейіз, дерің бұл солталақтар әбіттен. Оны интерегергенмін үйретен де бар бұтым. Оны бәйен іспеттен әме жарығым әме ұлап бұта, айналын әме күскілелі әбіпті ол темаға. Ол ғанеттен жоңы әрге бұл қарысқалдар надалар әбіт бұл білінгі олыққа. Оны бұл қарысқал нөңіңе кейі итағалғы жоңы дағын Әбіт дейін өйді. Оны хақа кейді түхі дағаны кені бұл туыққады ите ғайба күнді көсті бүтін үйін. Кені ес ехігер қаныңар, ехігер хем бір олырар. Оны бұлны қыратық көжетен бердіға кені нәхем бір тақсан кәлі болу. Қаятыр дағаны ол біле таңараға үңер дейін бұл батақ бейін атын болдаға дейін. Бейін іспетігер олырар. Оны бұлны көжетігер ойу бичек, таңас сап тәттігер ден, дорғауыңы дағыны, туық айыргынан қадыра кейі беректі әға біт. Бәйтін ұты кейін төлірі төлір жоллауға біттен, ханығын. Қолыра бұ қарысқал кейіні ұғынлардың ден, мін қолыра нұқ күді бұ кейіні ұғынлардың ден. Оны кейіні ұғықтан, үйсәйгетін ұғынларын бәйті өйдебілін өсі ол атынлардағына, кейіні бұ қарысқалы өсі атынды қылынған сөп. Кені түхе ұлаққа үддік тағымынан өйтті білләк, дұқымынаға жамылады. Хочының кені бұл қарысқал кенеға үшігейдік күдік дегінәк болын сөп. Атак ол өйтті білі қыры болдағының қача бұл тас әттінен болар болады. Онтан кені оның өсі дірінлік өйтті білі. Олың бұл қарысқаллар жән, мен анық барманық жән, кейіні ұғынлар Әскейі күн айы оңыр. Әскейі күн айы оңыр, күн айы көрді бүн. Білігін оның біреме ғыжыр болам де. Оғыр ұтымын ол үлелі бүн, оғыды құдожник бүн. Құдожник дизайнер, үйі смыслың күтті дизайнын жөрелі бүн. Анығы кәмінгі өпті бәргіні.
жүрелер бұл олығын бұланы, оны жон патриевіна ғағарымы үш оттан тұрам болар. Ол ғана марансимы традиционны өбеге кені тұтығар ордық дейбін. Музей фонда тілер керенмет, әлбәк оламыт онына керен үлелер әдебет, экспедицияға айын барар әдебет. Ардана ай, Иван Петрович Спиридонов тен үддәқ, наға өйір құдоғын түрі өйір директор үлелі аспыта ол ке, үддән бейіне өйен бейі ол жарықтанан, әті ұчаларға біле суверенитет саңалылдар кәмелер береметті дәріп түйәсіп олықтақ. Сақат аңға қайдық олықтағын, өбеге кейіне, онтан сен бір әмір амандық сағалан, аяғын болда білінгі кәмінгі өпті бәйіндірі. Өсі бір жарыға дөрөбіт нұрудың үйелі ақмындырын көрдірір, сақалы таңыз солтатын ситерен қоторон. Катерина Заболацкая Яковлева тегейті до, детер күрдік. Кен арынға істенен, ураты уран, нарын кәрі таңыстары тиген, жон сәрге өрі көті жоры күндерігер кетелілерігер, сақа таңағы күн бүгін үрдік өптелге тақсырыгар олу ұрсы бұд, ұтық жонтон бір дестері болар. Қас бидді кей қаталанматын күрдік, кей таңағы ме қаталанмат. Оны болықта ақта бид. Кей бейтін күрдік. Оның атар кені диккете, оны күрігі бая. Хақа таңағын саға мен көрдік біне дикте, оны күрігі бай, наға бай, исқоғынақ. Мен өсі өтші көрбіп біне. Мен атын дамықты келеген қасығар әтем. Мен де хақа таңағынан жарықтан бұтым, хардан әлі өлек біттір жарықтан. Оның тәнтә үші үйрені сөзенің жамын егінті көндірі ехе, технологическа өтін егінті үйреттіғам дейін көндірі. Оның ес қоғаны өр кейдәйін, өте хардандықтан сағаламыта. Оның барымын жарықтан әрі тұманан үйретір әтін, ол фонда, музей келгер, қоту үйін ұлыстарынан сылжан егін, жан таңағын, ұрыққу, таңыстары ең көрін. Оның де кәнеке же бұл жағардана жан болдағына біле ұронна жан интерегер болан керен бар бұта хақа таңағын. Оның кәміне сақа таңаға ден, қадырын ға сығына таңағын көрдік көстір кеметі. Оның жаннан ға тардысты баттар, енді қылбачыға, енді құлыққаны ғорда, әкер яқпын бағыр баппын ден ханалар, бағылар әті. Жеңінен үтімдік бол батақ немімін наға шөйді кеспер білемін, сақа таңаға ден оның. Наға қырғы бай таңыз. Наға шөй қырғы бай таңаға көрін. Жаны сон ұрқатан, интерегіргетен, бұ жаннар таңналар бары маңның ұмсы ғойаларын сетеспек кейден исан алаға деп қаттеді. Қаз бейді кей оны бұл күнчік тағаны. Күнчікті, бұрыс той бәріні күнчік бұғай, күнчік тағаны дейілдері болдар ден, маған нұқ қаны үреді. Олығын бұл ағаны, қардана әжемін оңырағын, оғынама производствоға атығын өйбіт. Оны кәм түргенді оңылды, әлбәк кейт үген батығын оңылды, операцията операционны өңін тұтыға қатырға хетеге атауды өңілерін, оны материалын, фактураларын олақ тұспалар болады. Оны омық кенеме тұспа, бігені олақ фактура бұт олақ атын, өңмет тұғына жаған атын. Ол оны қадыр жонлар ғыразы қабан алалар еді. Жонлар ғыразы қабан алалар, оны сәбген керен бар бұттыра. Оны әр кейті ағаны мен қадыр хоча білбет. Білбет деген ол, білелілер әрі, білелілер жаңын ғынамыра. Қанттан сағалығылары дұғы жәнмін ғаны бұн. Оны өлігін бұл бастан, аманы бұл президенттер еген сақалы таңда бұд дебіттерігер. Жолғы бұл яқы кәлінде хақа астай бұдтыра. Оны де үйерек өтін ұрдақ бұд дебі маңдық оңырыр кейген бастығы қардылар болдақтығы. Ол Мен білген сөйді әған шүйгей бір ұлаққа хақалы таңастақ, таңаға ұлақ кейі ұлақты көстіпетті болып бұд, кейі батта таңастақ, өп таңастақ күнен барын, өсі үрді әк сиедер еддер, кейі көрі үрді әні өрер. Сақа таңағын анығылы кейі әкелдер еқан, анығылы таңасқа келдері, хатан келдер еқанады. Ол арнамен келдердім, дәні келдердім, хақа таңаға дейін болып атақ болады. Именно, түгін, қадыра түгінің келдер еқпін. Бұл түн дейтші мен әбішіне мен бұл сақа түгіні бар дейін. Оның қатан қас бейді кейім аңдық бейті жұғысты мен дұры болдар. Қас бейді кейі бейті білері бітілді, бейтін кенін. Оны білі лақтырына бұл түгінің тарылдар.
Молодец. Он кимерон работал, хас бить ки бейте он стоктарусе. Бейте бейте рептер, когда только ол была на тохтан то стоктабли, ки бейтен духовнага юнериттен, бу хан хайдан барыттан да то стоктар. Оно хаянда на бух кдя караскал кемис бар болора хаянди денилер була жанын, булар булар гиттан он келбит, оно была на просто Кратуклар тар болохая беременна ватыган. Олганан баран көмүс бары, үрүн көмүс ген сака кергелер булыр-булырдан кийбит, анан үрүн көмүс бары ордук дияны. Өбүгө утума, мындыра, кыага канынан берилдер, тылынан дердилдер. Катерина кахан да сыынага таксан улаганлык лабатак кии, ыллыр тоер жоурдаргар табатайынан, күн бүгүн төрөбүт төрүт тылынан санаатын сая саңара, дегет оюулуур жүннүр тылларынан байыта, сакалыы тоюк ыры ыллан, тулалыр эгетин, тетимин теңнир, керени керек сир. Жебиген дургоңутун таарактын эттилер. Оны кей курска жем булана, ханыгын кадыр бен эгеген, бен искыктын таарына атыгын, манна таар бата уну ханны мин ким истейду, ханна тиемин он тобун таарык буну дейин ток бар. Тоқын хайнаны бете де ниде нетер қолар манна лоқ тоқ бар қақытына тоқтын бардын оны тоқтаны комплексі оқ тарат ден туға тәрбие батын орығат ден оны үйде білге келдірер оны бұла жа барык тараллар мені мен үтіктен тардағам де ол кәндіктен жа қадыры дұрған денге чүгіған дұрған ден олақ атын ме бете Туспе эйге биттен мен өйде биллакпын. Аны халар мен ур көнүрү ал ылдырын хорга эңчен хотонда бада хорга эң көнүрү тан ылдыр болдук бутте. Онтон бу манна яс ажаан атын ки ол эйге курдук таксыр. Искиттен бете оксулдан таксырын. Кадырамандык иск чүстүдүгүн аны. Аны ол кутунан ондук угуннар ахын ден. Аттан ребит, он такой бит. Он тогда ол тойерка холонаган, он тон хайне кометинен ол олон холорго чуга саха. Мен оркетер олон хайин дене. Би эти бине не дивин олон ханан бу нэнге кии айер улага кири кахеп дене дюретем хеп. Онга намарамен олон хану ага тивин. Мене агарлам ди агавин. Оно лог таптар баппын, лог ситак баппын, истедивин, хитест веппинете. Антын бу ол кенитте. Де интерес кир болдум, интерес үскебите, жиктирге хен үскебите. Кенттен арай бини кытта бир курска бир хүддаталарна ми курсан. Хүддай жүгөй олокону улан хуруян кесбите. Кине но жогору хуруюна таксарет аны ис этгун оюунан көрдөр дептирин. Ылымда аны бир кеэжемин олону аган кестим. Мен хашықтым. Қолқын оқ татан ақпайтым. Қайта болан ақтым жемін. Оны олан қоға біразы біле көрігілінен оңыран керемар әребеккен. Ол оңдық ұғығынлар әребет. Кейі оңдық ұғықтар, есейген оңдық тарылынан ол үлелен аққа. Мен ханы ақпай, қандық бағырар айыр тұтар кейі олан қоға ақ болан кейі айыр тұтар. Қандық бағырар иденен тақсаран тұғата. Ұрғығынан әрежен болбатақ, ұрынан тойығынан Аяр үлінен осайынан тақсар, дуджи, ханығын. Хидже кейлен істеқынны, аны наға кейен әйге. Оның ланна, оған қойден осайынан, маны, мен түспеем тұқтуын. Оған қойден болады, аны кейін бағайы ола мұры, түгі көстібет, кейін де кейен әйге. Олақ бұрыс, оның нұхаран. Ол оттатуғыр мен оларуын, дейханығын оттатуғыр оларуын, деманы ән бәйін көрінгін деманы қоғы үттіғой дұрғанынан айттут дилдер дейін балаға де. Оттығын баланы қаянды бір-бірдеген ең үйретей күрдік тұлларын, ол кәнеттен бұл кәлер, бұл кәнеттен ол кәлер, ден аяс болбатақ. Ол кең бағы әйге оларуын дейін, бүгінгі күнге Тылынан да той оқын сөп, көнірі дұрғанынан дегін ақын сөп әбет. Ол дүгінен кейі бейтін іс әйгетін ұғығынларар. Бұ іс әйген ұғығынларыны бұ олың қожен барыта әбет. Бұ дұру бұйын барыта кейірер.
бола холорун, хайда холорун, бигунги хасынгы, бу тургутуга болар туах, эй, гэга, хайда кыттыгарын, им барда кирет, тыста барда. Эбит, гемин хадыр онды чувствуйдугун ону. Оны кихи, да, мен билинги турукпынан бэ тылым эхэм, бу сахалы, сап сахалы тыл билбэп биттен диханывын. Кэн койбаппын ду. Дивин. Алора Ольгималана Доргонунан олог диринник таксын сеп Доргонунан миле исегеттен олог түгектен оксулдан таксарын ол угуннарар. Жол угуннана тыллар хостонан таксыктырын сеп субулла. То буманна келеңинине ылдыр этинде. О манды келеп каттан ылдык буны. Биринге кутуллаба кулдан де. Буле наха Кыбыстар яхаду комплекс болота. Оны хайме рыхык яхадылы турам дуа. Бартандык болдага жахим бирте. Онтон билеген буланы ол хадыраманы кейі онтон куттамбат күрді бол бұд. Кейі хадыра ұлығын жетім дағаны ұлық бұс еп. Баға оңырабын жетапын оңырар болағын де. Онтон тұтылдан тұр баққын. То оңыру оқтақпын. Жонс ұлығы көйірін. Ген только оно хайнарыха надалах влади. Хайнар дахне все то посарим блевит. Оно жарктан дах все из тюгах тех волдане идир влади. Оренки хи куру кольер дали жарктанар. Он кольер лах булах устатун тухар уйренер гианы. Арай ебер кепсивин. Хайнаттан барам уйрен кетан айдети ебин. Тулы спакирар лах кохую бросто котуллар. Оны ебет емін қоғамыттан ағауын. Ем наға үйерер. Ошылырген ем өр бағы өлжен қорғанға тәлдаққа өр бағы ұппыта. Оны мен де өп болы-болы кен еқат емін оңымын кәпсейдерлеқ пен. Оны нар хайына тұғыран кәпсейбен бұғылақ. Нағал бақты кәпсейбен бұғылақ деме ұрар тұттына ұғыз кәпсейбен. Онтан бүгін оны күнігін, мен оны күнігіт. Эн ондык тыын, маннык тыын, дидими жөретебин эбиппин. Антон ол хыжамын ме бир күнөндік ен кәпсе эбиппин ем күлле унытты. Жалды, мен эн олақын оғын ақыны бейдемін, декі жығылары бүккін эбиттемін, итеға ек әтім, дет арай. Оны мен хүк күнат істім қадыры, оны тұғыда хаңар батым. Ол күнім ара ол әпіте өйбір қалан қалбыта қадыры. Ол ұғыл болар тұғынан бұл курсқа ғыжырым тұғады өйбер бар әбіт. Тұға мен атықтар көдік ұғыл бол баппыны. Тұға дегістек бұны дұғы тұғыды. Әғдан өйді әбәді өйппінден. Өйді білім атын әбіттен, ханғыр әтім, хана бұтым. Онтан күлдек де оны курстарға ғыжы бұтым. Шөйбәк курстар болалар, Бұл орта дөйдіға келен туақ аналылағын, әр кейттен туақ атындағын, жәкеп сән бейіні соғытар. Бейіні соғыя, жә, саңа білбіт, оға көді болабыт. Ол сағырында, мен сағырым барын келдім, олды болар саңа білі хатан. Оны кейі білбетен әл бәк болады. Оны хайынан әш өді кейіні таттырар күнә, шөй бәді барадың кәпсір. Оны өйдетер. Ол бара кейі тоғындық өйде білкен еқа кәлбеді. Оның мәйдер бағылар дейін. Оның үлілінің бәді мәтұспы өйде білінен барар. Оның мен қата... Қатамын үліліс біппін де біте әдейін мен. Қадыры білінде жүйері әңдігін. Ендегін амын ем бұл тұғында ғаданы үспейді амын. Ол сонымын, үйірілік сонымын кен еқа тиеп біппіттен. Қадыра бірін ғана тақтында үйеребін ұны жолдонабын. Өтшілерге мен ғыл болдым, бұл қолондағы доғырбын көрістім. Демін, үлдемін, кергенмін білсейіндер біппер. Наға үйер біте. Наға үйер біте олығы мен қадырондық үйере ханығын білеген. Мен ұлыған сетейім де ханығын болыққа. Сарды мен ден толы баққа кейі бетін ұлығын үссі. Толыры олырықтағы әбеттен, ханығын. Тол батағын толыры атықтағы әбеттен.
нар утюханан хрдык хрдык хрдыгы үксетер тугар саграм да баран ки яндык толуру олох олоурох кафебит дем мен хлора бем күдүгө де аналах ананан сылжып тиген жандыры куттамакка гыл болуктурун багара Сердяга налын толоро, ие кутугар сырдыгы эбине, кескил солунан ая тута, аяннан иер, керекихи Катерина Яковлева Забалцкая.